Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baiti kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadrati jamil anbiya wal mursalin jamil malaikatil muqarrabin. Summa ila hadrati jami'i awliyaillahi ta'ala. Summa ila hadrati jami'i masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina wa muallifi kutubina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alifu rahimah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya mujibas sa'ilin. Faslun a'darus sholati utawi biro-biro udhure sholat. Iku isnani ana loro, an-naumu yaiku turu, wan nisyanu lan lali. Udzur di dalam sholat. Udzur itu alasan yang masih bisa ditoleransi. Di dalam sholat itu ada dua, tidur dan lupa. Jadi tiang turu atau tiang lali niku cara sholat qadha iku diterima, ditoleransi. Berbeda dengan orang yang sembrono, wayahe sholat gak gelem sholat. Tapi tidurnya yang bagaimana? Innahu laisa min naumit tafrid. Innama at-tafrid fil yaqadhah fa idza nasiya ahadukum shalatun aw nama anha falyusalli idza dzakaraha. Tidur itu bisa dibuat alasan lali mboten nglakoni salat, misale ngeten. Sampean jam 11 turu atau jam 10 lo tali-tali jam 4 niku saged ditoleransi karena tidurnya sebelum masuk waktu sholat. Tapi benten nek wayahe wis mari krungu adzan kok ngantuk ya tak turu sik. Bablas. Tani-tani lho kok adzan maneh iki mau yo. Ya. Kita asliunan kok wis adzan maneh. Bakno adzan salah sing yang contoh kedua itu niku napa jenenge kena dosa. Dan sholat yang namanya sholat qadha itu mesti dosa, Pak. Makanya boten wonten bab sholat qadha. Tapi tiang-tiang pintar. Kan HP tapi pintar sholat qadha. Mergo qadha niku mesti dosa. Soalnya ninggal sholat.
ninggal sholat. Udur. Nah, yang pertama tadi adalah ketiduran. Tapi misalnya taman terus masyhur atau terkenal turune suwe. Ya. Nek wis jam 11 ya aja turu dhisik umpamane tanggal gugahane nek niku jenenge sembro. Nah, iku coba nek tiyang aku tak turu dulu kok gugahan. Tapi nek masyhur wong gugahane ya enten ono dulu jam 11 kan setengah jam kas. Lho, ini manut sholat baru tidur. Jadi tidur yang seperti itu kalau nomor jenis umpama kodok alasannya itu masih bisa diterima. Hingga nomor kali lali, jadi yang lali lali sih kayak nopo. Itu contoh misalnya dengan film tentang apartemen atau pas numpak pesawat pas melaku itu jendela ditutup kabeh. Jika kita di ruangan ini gak ngerti ini jam piro ini bila HP mati di pisan jam nang tembok juga ono. Lali seperti itu, lupa yang seperti itu masih bisa diterima alasan. Jadi cuma dua itu saja. Jenengan kodok sholat mergo pancen lali mergo meninggalkan sholat. Dan itu masih ditoleransi. Dan nek sakit ya nopo, nek sakit pun diurui, nek gak iso ngadeg ya karo lungguh, nek gak iso lungguh ya turu miring dan lain sebagainya. Jadi nek sakit ndak ada alasan. Wah siraku ngeluh aku tak paene salate. Tidak ada alasan. Jadi alasannya wong gak sholat atau bisa diterima ketika meninggalkan sholat itu adalah tertidur atau lupa. Tapi balik mana alasan koyok ini gak kena sampai semua. Aku tak turu ada tunggu suwe bukannya lari pondok ini kebat keliwat ya hari ini mus melek sampai subuh. Mungkin nanti mulai jam mari subuh nanti turu tangi jam 4. Betah. Santri bertaruh pengitannya kan turun. Sing kaya ngoten-ngoten niku dan termasuk udzur ngeten iki ndak bisa disengaja. Mbok niati aku tak lali rek kok sembahyang yo mboten wonten. Tapi ndak bisa. Tidak ada alasan untuk tidak sholat. Lah misalkan sakit ya itu tadi. Lah sakit itu kalau orang misalkan sakit, sholat sakit. Pokoknya kalau sudah masuk kategori tidak bisa berdiri, niku sholat gawe lungguh, gawe turu dan lain sebagainya. Terserah modelnya kaya apa terserah. Karena sholat dalam keadaan sah. Misalnya wonten pertanyaan, nek sholat kali lenggah niku ya napa model lungguhe? Lah sampeyan yo apa alasan gak ngadeg man ngopo? Dengkule gak iso ditekuk, ya slonjoran salate. Nek salate mergo dengkule gak iso kenceng, ya ditekuk terus. Lenggahe kan ngopo? Kula lunggah sila apa lunggah sak enake sampe. Misalnya teng Masjid Agung, teng Masjid Akbar, atau teng Masjidil Haram itu biasanya ana kursi tongkat sak kursi di lungguh. Kadang itu nanti yang lemu itu bagus kula takbiratul ihram bisa ngadeg. Mungkin nek wis mari sujud balik ngadeg maneh kangen. Nek kangelan kenapa ngilang? Karena apa? Yaitu tadi termasuk udzur sholat. Boleh dengan duduk. Rukuke napa sujudnya napa saisone sampai ndak ada standarnya mergo posisine wong Menghadapnya tetap ke kiblat, kecuali kalau orang yang sakit di atas kasur terus nggak usah ngoy amben, gitu. Misalnya masih diajar amben ini ngalor ngidul, terus nggak usah diingat ngomong amben ya kepalanya kok noleh, nek sakit noleh nek gak iso, ya banyak posisinya nggak memungkinkan. Makanya yang
pun apa bisa enak amben tapi kalau dituntun kali sing nunggu minggu dituntun. Dan di situ nanti nggak usah bahas terlalu detail ini sholatnya apa suci apa gak anu. Pangeran luwih welas timbangan ini karena statusnya orang ini sakit. Ojo langsung wah ini guru didusi dicoploknya saya mandi lho yang sakit loh. Apa mana gaya pot pitnya ini nggak apa juga sing pit spotnya. Wah berucap berongan lho nek wong iki mang iso kan jeding dhewe nggih kula pengen tapi wong iki masalahe wong loro kadang niku mboten kerasa. Bagaimana? Ya sudah kita sholat gugurno kewajiban. Tapi kadang wonten tiyang ngaji niku ndamel standar ideal sholat iku kudu ngene. Wis sampeyan kiai Pak omongane ngono gampang banyak pegawaiane karena sing wong awam-awam kan ya sakno sampeyan gawe standar kaya ngoten niku. Nah, ini pegawaiane tunggale sholat khusyuk. Gambaran dengan sholat khusyuk itu ya nopo? Sholat khusyuk itu sholat wedi krana pengiran. Gambaran ini macam-macam kan. Ora kok Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Enak-enak. Dene pancen pinter pancen iso. Nggih api. Lah nek tiyang nembe sholat. Yang sing kita tobat ngoten dikongkon kaya kiai-kiai mboten saged. Ya. Maknanya khusyuk itu sholat karena takut kepada Allah. Wedi nek sampai ninggale sholat. Sampeyan aja bahas khusyuk nang Jawa mriki wong Islam pirang-pirang saingane akeh. Sampeyan bayangkan sampeyan dadi TKI nang Korea. Melok juragan. Lho, delik-delik golek mbang sholat. Iku termasuk sholat khusyuk, sholat neng lobi hotel, neng kamar hotel. Wis pokoke neng kono gak ketok ana najis, wis pokoke ndang sholat. Gak iso suwe-suwe, Pak. Tunggale masinis, tunggale nopo mboten iso sholat suwe-suwe. Lah iku sampeyan kaya standar sholat khusyuk iki sholat kudu koyo ngene misalnya. Ya dipecat to. Gitu. Kalau juragane gitu kok. Bagaimana? Ya sudah sholat rukunnya digawe kabeh. Dikirnya bagaimana ane bagaimana. Nek sekiranya kena menjero ati karo mlaku, ya menjero ati karo mlaku. Karena sebanyak dari riwayat Kanjeng Nabi terutama di bab sholat, apalagi sholat jamaah, Kanjeng Nabi itu sangat tidak suka nek wong jamaah itu kesuwen. Jadi nek sholat dhewe sakarepe sampeyan. Tapi nek jamaah ojo suwe-suwe. Kejaba nek pancen niku sak golongan misalnya santri ketemu santri rajine suwe-suwe mboten napa-napa. Imam nang mriki kok moro-moro bismillahirrahmanirrahim ila waqatil waqiah. Wah iya umek karo baru-baruan mana ditanya wah imam itu tak pindah nang masjid aja cepet pindah. Jadi niku salat khusyuk itu napa mergo wedi nek gak sampai ninggalno salat. Itu mencoba bayangno dhewe kerja nek pabrik sumpah wae Jumatan khotibe kesuwen. Wes mumek gak karo-karo. Sama. Karena apa kok demikian? Biasanya nek wong sing tereng-tereng wong salat karo dunya kok dibanding. Ya jelas apik salat. Ini masalahnya sampai urip nang dunya, boleh Karena apa? Itu nanti kalau sampai terus-terus sampai apa mana sampai ditokno teko nyambut gawe ini gara-gara salat kesuwen. Akhirnya keluargamu itu nganggep sholat itu problem. Oleh sholat kesuwen di PHK. Kan bojone kan gremeng. Oleh apa sampean sholat ini malah dipecat. Wah, aku berdoa nang Gusti Allah padahal sebenarnya sholatnya dijebakno ya kena.
Jangan sampai sebuah kebaikan itu jadi tersangka. Jadi sholat khusyuk ya khusyuk mawon. Allahu Akbar. Oh iki jam istirahat tidak suwe. Wah cepat ya wis. Pakai yang apa itu namanya rukun-rukunnya saja. Nyatanya yang terawih ya iso kan. Sholat cepet kan nggak usah dipelajari, cepet kabeh dewi. Takoni kok iso ya sholat cepet pun apal Gus. Ya ya ini jujurane wis ngerti. Faslun syurutus shalah iku samaniyatun. Syaratnya sholat ada 8. Yang pertama thaharatul hadasaini. Suci dari 2 hadas, hadas besar atau hadas kecil. Hadas besar itu nek nyuceni adus. Nggih, adus berarti termasuk hadas besar, haid, nifas, keluar mani atau kumpul jima. Kumpul niki metu gak metu pokoknya mlebu mesti adus gitu. Tadi niku hadas besar. Itu ya Pak. Ya Pak? Ya pokoknya hitungannya itu wis mlebu apa durung. Oh tamu ya Bos. Itu ya. Nek lagi mateni lampu terus tok-tok-tok ya mboten adus. Mboten sido. Ada Pak RW pengalaman. Akeh tamu. Akeh dipateni ana wong mati dari kedunung. Sekarang hadas kecil niku nyucenine nambel di samping najisnya dihilangkan, yaitu cara bersucinya dengan berwudu. Lah ngeten niki ini namanya ranah keimanan. Cara bersuci ini aja mbok bantah ngangge cara ilmu. Mboten saged cara akal mboten saged dibahas. Misalnya kula ngentut terus dikongen wudu. Akhirnya men protes. Lah wong sing ngeces silite kok sing dibasuh wajah. Gitu. Kan katanya. Mesti ini kan ya bokong sing telesi sing dibersih. Nah, iku jenenge ranah ibadah. Ya perintahnya seperti itu, ya sudah seperti itu cara bersuci. Senggolan lanang wedok batal. Lho kok wudu man? Ya sudah itu namanya perintah. Nah, keimanan niku panggone ning jero hati, aja ning akal. Mungkin sama lebone akal jawabnya mesti ndak masuk akal. Kan kata yang bantah keimanan itu mergo dilebokno akal. Apa sing salat kok kudu takbiratul ihram kok ngene gerakane kok ngene gerakane. Apa fungsine? Ya itu gara-gara kok lebokne akal. Banyak sampai Islam temenan ya sudah, perintah salat ya sudah, perintah wudu ya wudu. Tunggale haji. Apa sing nyeri Ka'bah kok ping pitu kaping pisan dan lain sebagainya. Nah itu namanya perintah apa jenenge keimanan. Lepon mati ya lakoni ya. Mergo nek njero ati masih akal gak main, santai mau kamu lakoni perintah ini ya ini. Tapi tidak gampang bantah. Yang kedua, yang selanjutnya wa thaharatu 'anil najasah. Suci dari najis fisaubi wal badan wal makan. Bajunya suci, badannya suci, tempat buat sholat juga suci. Itu hatinya suci, jadi awake ya suci, panggonan di sholat itu suci. Suci baju, badan dan tempat. Misal yang sering terjadi yaitu ketika sholat jenazah. Ini kalau bahas sholat jenazah. Sholat jenazah itu lah buatan wudu teng masjid atau teng musol, teng musol dan beliau bisa saged. Ya gak butuh kon ombo mergo gak ana rukuke, gak ana sujud.
Lah misalnya jenengan nyolati jenazah, ya, mriku panggenane niku napa jenenge? Ya, kotor lah, kotor kona. Salat jenazah niku saged sampean ngadeg nduwure tapi carane sandalnya coba gawe. Sandalnya idek kan. Sandalnya sampean idek. Mergo napa nek sampean ngalih sandalnya pancet. Berarti cara logikane sampean ngalih gak gawa sana najis. Jagane sandalnya sampean mari idek karo kucing. Nek sampean sandalnya sampean selop nang ngene sampean ngalih sandalnya melok. Ngalih. Lah iku cara hukum. Waktu karo salat gawa najis itu barang sing nempel ning awake sampai. Nah, tapi nek sandale selope iku sampean ide. Gitu. Paribasane sampean ngali sandale gak katut ngali. Itu jenenge khelah dalam fikih. Gak usah disuceni nggone, wis sandalmu sing mbok gawe wudu mang idenen kemudian sampean sholat di atas misalnya ini sandal ya. Sandalnya diselopno ngeten kula ngalih sandale melok. Tapi nek jidek ya kula ngalih sandale pan. Nah, itu namanya ndak bawa najis. Nah, itu gale sajadah nggih ngono. Nek ana telek garing iku kok nang disore sajadah sampeyan tinggi sajadah. Mboten napa-napa. Tapi nek sajadah nang telek iku nang ndukure sajadah, iki dadi masalah. Padha karo gawa najis. Padha karo sajadah najis. Jadi suci baju, tempat dan pakai. Nah, termasuk ada rukhsah kemurahan itu kotoran cicak, telek cecak. Telek cecak ini kata kemurahan. Misalkan begini, tempangganan itu kuat telek cecak. Niku mangke pokoknya sampean sholat gak nemplek napa telek ceceke gak kena anggota sujud maka diperbolehkan. Kate ngalih rono ngalih rene telek ceceke rata misalnya. Ya wis, misalnya telek cecek kok pas kenceng dodone sampai. Ya sudah sholat di situ tidak apa-apa. Yang penting batuk, kedua tangan, dengkul, sikil gak kena telek cecek. Paribasane dodone sampeyan ketok telek cecek. Itu termasuk kemurahan kotoran telek pete ojo pete kan sisi rokok betah rambune gak karu-karu. Jadi mergi nopo ya nopo cecek ngilah-ngilahane kemudian di dalam membersihkan kotoran cicak itu juga ada kemurahan. Misalnya orang telek cecek niku telek cecek carane niku sampean jupuk sih nggih kertas dicotek. Manten-manten sampean tetesi banyu utawa napa disemprot buyo dilap itu sudah suci untuk napa jenis kotoran cicak. Caranya dijupuk sih mari ngono sampean tetesi banyu ana 5 sendok atau 3 sendok lalu sampean lap itu sudah suci. Tapi yang namanya rukhsah itu ono aturan main ainun najasahnya utawa najise kudu sampai cukup bisa hilang bisa. Ojo sampai kayaknya kasusnya masjid akeh telek cecek mungkin wayahnya aku balik ngepel. Wah timbangannya dadak disapu sing mindon gawe langsung aja dipel. Wong telek cecek wis gak. Nek model kaya ngoten iku sembrono malah hukume najis najis kabeh. Nggih. Mergo telek ya napa telek iku gak iso suci. Telek garing dari pempelane sampean teles ya dadi teles dadi najis kabeh. Terus bagaimana caranya? Ya iku mah disapu sik utawa diilangi najise dhisik baru sampean pel. Nah, itu nanti suci seperti itu sudah suci. Kan nih, kadang tiang itu mabot barang kudu diwurui. Sehingga wonten masjid mabot masjid niki ngoten niku. Sorong ae yo jadi sorong nyalake teleke lak rata rata. Itu
termasuk rukhsah atau kemurahan dari kotoran cicak. Lihat ada kotoran cicak segera dihilangkan. Kemudian yang nah yang sering terjadi di kita itu kotoran-kotoran kayak telek pitik, telek kucing, itu biasanya ditindih waktu terus ditulisi awas tau telek, betul. Nah, sampai seminggu 2 minggu dijukuk watune wis ilang kotoran ini beres sampai sini garing, kadang diresi. Itu bagaimana hukumnya? Ya tetap najis, belum suci, tetap najis. Kata kita itu juga ditulisi awas telek terus ditutupi itu dipersen. Syarat sholat selanjutnya wasatrul aurati, nutup aurat. Aurat itu harus tertutup. Auratnya wong wedok yang setri untuk madhab Syafi'i, ketika sholat dan tawaf itu wajah harus terbuka, telapak tangan juga harus terbuka. Ujung bukanya maksudnya kalau diselonongi sapu tangan nggak boleh. Jadi artis itu malah ditutupi kayak ini beranjakan bolong-bolong kayak salingan tak yang tertentu. Makanya ruku yang ketiga hanya cantolannya tuh niku telapak tangan ini harus kelihatan, wajah juga harus kelihatan. Termasuk rukuk ono catolan itu mriki. Iku namanya tutup mriki. Macam malah dibuka. Jadi ditutup. Wajah ini harus kelihatan. Nah, itu auratnya wong. Tapi nek auratnya orang perempuan di luar sholat, belum bahas yang penting kitab Pak. Iku jami ubadaniha. Sing bener cara madhab Syafi'i, ya wong sing cadar-cadaran iki. Cuma masalah temen ini ada konotasi ini wes kurang api. Mau cadaran malah mau dia. Berarti sebenarnya ya kalau madhab Syafi'i ikutnya ya itu. Terus apakah yang cuma pakai kudung kelihatan dan lain sebagainya apa dosa? Yang mau diisi itu tahu. Itu tahu. Bukan saya dibahas di mana nih kok kalau boleh paling kak kudung kan sudah dibahas. Masker. Makanya termasuk kemarin itu banyak adu argumen masalah sholat gawe masker. Sholat mau itu kan buka itu malah gawe masker. Namanya silang pendapat ngoten niku pun jenengan kanten meyakini nek mantep ya lakonono, nek gak mantep ya gak usah dilakoni. Kalau sampean yakin terhadap khawatir terhadap gangguan kejiwaan dengan ini sholat atau gawe mas. Tapi ini enggak yakin, ya enggak usah dipakai. Jadi termasuk diantaranya sing maksa nyorok masker ya salah, sing maksa nyorok masker ya salah. Sholat itu nafsi. Sholat itu urusannya dewe. Itu enggak ada sholat masjid hanya untuk wilayah sekitar. Tidak usah nonton. Sing sehat ya jamaah, sing loro gak usah jamaah. Selesai sudah. Selesai sudah. Masalahnya nyata. Guru dibahas, terus ditokno fatwa, terus ditokno maklumat. Lah sing ngetokno maklumat sawono kae gak tau nang masjid. Wes tutup ae masjid. Enak kok banyak gaweane gak tau nang masjid. Padahal maklumat seperti itu kan sebenarnya simpel. Yang sehat silahkan berjamaah, yang sakit atau khawatir tidak usah jamaah. Ojo jamaah sing diude, ojo masjid sing diude. Sing loro iki lho, padha karo sing loro ya ngombe obat, sing waras ya ojo ngombe obat. Ya sami. Kemudian satrul aurat itu hitungannya, gambaran hitungannya itu dari arah kanan kiri depan
belakang. Nek tekon bisor, nggih mboten. Misale lantai loro niki kocok. Pak Rokim sholat membeliku ketok lu tak ketok anungi. Iku gak kena, ndak bisa. Oh ya mana? Masa dicancang sarung ini? Sarung itu udah dinyen kalau bisa mesti kayak. Enak kepan Gus. Napa? Boten napa-napa ra. Krono tipis. Nggih, boten napa-napa. Satrul kudu tertutup. Nah, kejaba nek salat utawa teko iringan kok ketok. Iki cari bokong kok bolong nek rokok iki. Nah, itu namanya auratnya terbuka. Termasuk yang sering jadi permasalahan itu nek kaya pakaiannya arek nom-nom. Selain apa jenenge? Nah, mboten apa niku? Pensi, celana pensi. Bisa rawapet ndukur melorot kan dari boxer. Nah itu nek wayahe rokok sujud kan mesti ketok. Lekukane bokong kan mesti. Ya napa niku salate? Iku lho jawab. Lah antarane bokong karo udel iku dhuwur endi? Mboten tahu. Dhuwur endi? Nah, ya mesti batal salate wong aurate wong lanang niku antarane udel kabeh dengkul. Coba nek bokongmu ndukure udel, ya kakak. Niku ketek. Kita wae rokok sujud kan ketok. Kecuali nek rangkepan boxer dan lain sebagainya atau kambine dilebokne, monggo niku mboten napa-napa. Rokok tipis Gus, Gus. Rokok tipis mau kena supaya tipis. Tipis apa transparan? Jadi Boleh enggak? itu nanti maksudnya termasuk yes makruh Pak. Makruh. Kayak biyen ono napa jenenge hasil masail debat masalah pakaian yang menutup aurat. Ya apa hukume wong gawe katok utawa produsen katok. Wah ya dosa ya haram iku gak ada wong potensi buka aurat. Tapi nek cara wong sing setuju, ya gak apa-apa dibalekno wonge dhewe. Ini gak ono katok tambah gak katokan wong-wong. Terus bagaimana? Ya dikembalikan ke dirinya sendiri. Aurat itu apa sih? Supaya tidak menimbulkan fitnah. Auratnya apa jenis rukuh tipis, putih bisa. Laku-lakukane awak ya. Lemu bisa. Jadi namanya satrul aurat harus menutup aurat. Nah, tunggilit yang setribu-ibu niku nek rukuhe potongan tugelan. Niku nek pas wayahe ruku, nggih. Kok misale aku ndak rokok. Kok niku cekak apa jenenge rukuhe cekak. Dadi pas rukuk ngeten iki ketok. Iku ya napa iki tetep buka aurat jenenge. Kudu dirangkepi kaos utawa jero. Soale rukuhe potongan. Tapi nek rokok terusan Boten usum ya Gus. Enak rukuh terusan enak boten kuwatir auratnya terbuka. Wastiqbalul kiblati lan madhep kiblat. Wastiqbalul kiblati lan madhep kiblat. Aurat iki contohnya kaya qiyamul lail, salat wong ingkang itu terawih bareng masa. Karek wedok iki yo gawe ruko gak jane teko omah, ndukurane tok. Bisarane dilempet kate katokan cekak wis obal londo. Ada ciri kok. Enggak obal ya. Ya nopo gue ya api ae coba mes tapi coba fatwakan jangan diomongin meneng wae pokoknya. Yang penting aja bodel. Jadi masalah teman delok Pak. Itu gak ada tiang takok hukumnya tiang jilbaban, tiang nyok nopo. Iku dadi masalah nek sampean delok. Gak gawe rokok, gak gawe jilbab lho nek sampean delok ya gak masalah.
Wastiqbalul kiblati lan madhep kiblat. Syaratnya sholat maneh ngadep kiblat. Menghadap kiblat ini ya ketok misalnya. Tapi kalau sudah di luar wilayah Mekah, yus'ayil fi jihah, bahasa kita Buyatul Mursyidin itu jihad arah itu kaya apa? Kaya apa kate budal haji nanti mulan kate ibadah budalmu mulan. Sajane yang mulan temenan apa ora do nyerong ngidul nyetrong ngalor kan mboten semerap. Jadi istiqbalul kiblah pokoknya identik mulan ya sudah jadi sholat. Makanya kalau termasuk yang nggak setuju nih ono merubah masjid kok perkara kiblatnya kurang nyero. Mungkin salah iki lo nggak ada yang bisa memastikan Pak. Untuk ini tengkok. Nomor loro al ijtihadu la ijtihad. Ijtihad itu tidak boleh diijtihadi lagi. Misalnya kayak masjid nih, bahaya orang biar wis ijtihad, ulang itu kono. Terus kulo dadi putune, wis keliru mbah biyen kuno alatnya, sing canggih dari komputer nengok ring. Kulo merubah niku, gak ndak. Dosa ngowari jariyae wong li. Nek sampean gak gelem, gak usah merubah masjid. Sajadamu nggih ngeten terus selesai kan benarnya. Oh dadak dibongkar maneh dan lain sebagainya. Itu jariyae wong pirang-pirang kok bawa. Dan di minggir itu termasuk masjid ini termasuk istimewa. Yang badan percaya namanya Jumatan. Sing neng masjid yo kenceng nat-natane keramik, sing sekolahan yo nganut nat-natane sekolahan. Sing teng teras gen kula yo nganut teras napa kenceng kerak. Padahal sing neng sekolah niku ngadep rodok ngidul, sing ning masjid yo ngadep kiblat, sing teng griya kula rodok ngalor. Dadi wis gak ngarah ketemu. Tapi ya bagaimana? Di kamar miring ini ya kadang wong gagel. Ya sudah pakai yang itu tadi. Wis pokoke kono iku kulon tenang. Enggak usah dibahas itu apa jenenge nek arah-arah ngoten rodok lintang rono lintang ndak usah wis kulon ono wetan kulon gitu selesai sudah. Tapi ya sing api pancen dikencangno itu namanya ada ilmu fa'ala. Wal istiqbalul kiblah, misalnya sampai pas tambah boleh kiblat angel umpamanya nang tengah tambah. Oh senging ini mudun rono ya wis kono kulon. Udah ndak usah tanya iki rada ngalor rada ngidul. Ya dapat rohnya aku yo tak kencengno masalahnya tengah tambah. Istiqbalul kiblah. Kemudian begini, misalkan senjangan sholat kiblatnya keliru, ngadep wae mulon ngadep ngetan. Nah, tapi ini itu wis buyar sholat, ya sudah tidak masalah, tidak usah dibaleni mana sholat. Beda lagi kalau nopo jenengi tengah-tengah sholat dilikno, ya wis langsung dibatani. Boleh apa arah kiblat. Tapi nek wis mari ya sudah sudah selesai. Iku pomo hukume lho Pak. Tapi masalah srek atine gak enak kowe tak baleni maneh ya monggo kersa ning ya boleh-boleh saja umpamanya gak sek kalau salat sing apa. Tapi nek cara hukum ya wis mari salat iki. Wa dukhul waqti lan masuk waktu salat. Waktu sholat itu kudu wis ngerti iki wis mlebu isya durung mlebu napa tuh. Nah mengetahuinya bisa dengan melihat tanda-tanda atau melihat waktu isya juga kebiasaan. Karena duwe PT biasanya keluru jam. Nah ini sampai di tadi itu ya gak apa-apa. Ya biasanya seperti itu. Tapi kok
gak usah misalkan jam 9 bengi iki sisa apa durung ya gak usah takok kok jam 9 bengi takok sisa apa durung. Termasuk adzan itu adalah panggilan sholat. Nek kentongan beduk niku tanda. Jadi kentongan itu bukan syariat. Kentongan itu budaya ini wong ngene iku nabuh beduk. Kadang ono kebakaran ya nabuh beduk. Nek mau mati ya ngetok cakak listrik. Itu budaya. Jadi nek budaya wis gak usah dimasalahno. Kowe iki gak ono zaman Kanjeng Nabi. Waduh ya kayak ngapet ada. Kayak ngoten iki. Jadi yang panggilan adzan itu, panggilan masuk sholat itu adzan, nek kaya nabuh beduk dan lain sebagainya itu budaya. Sholawatan iku yo apik, hadroan nabuh beduk dan jidoran iku budaya. Lainnya itu budaya. Ya jangan dimasukkan ranah agama, jangan dimasukkan ranah agama. Boleh dalil Kanjeng Nabi hadroan, itu gak nemu ya, gak. Dukhulul waktu masuk waktu, wal ilmu bifardiyatiha, mengetahui kefarduannya sholat. Kudu ngerti, seperti yang kemarin disebutkan. Nanti minggu depan ya baleni maneh. Pokoknya ngaji itu gak usah dodo kali bab sholat yang kali bendina sholat sing penting. Sing mari pondok mawon setahun, 2 tahun, 3 tahun, bape ya niku mawon di bolan-balen iku ae sik lah. Ya apa mari teng mriki ngaji rumah ngeten iki kadang ya bablas. Apa mah ngajine? Mbok sampe nang YouTube pun lah ya. Diulang-ulang itu. Maksud saya bukan timbangan waktu bahas jeru-jeru. Mungkin sampai pengen bahas haji umroh ya manasik kuno ya bahas waris ya budalonan KUA kuno lah ya ono petugas. Mungkin sampai tak uri bab waris, bab ngeten-ngeten. Angel Pak ibu niku. Ibu. Bukan berarti tidak baik. Tetap ilmu itu baik. Tapi yang lebih baik kita membahas yang ringan-ringan dulu. Wudu sholat, bolak-balik ini kumaha. Tahu kefarduannya sholat. Wa alla ya'taqida fardhan min furudiha sunnah. Tidak boleh meyakini fardune sholat itu dadi sunnah. Jadi sing wajib kok waca ya harus dibaca, yang sunnah ya harus dikatakan sunnah. Ini termasuk kadang biasanya tiang itu ngeten. Wah, sholat kok cowok gak maca surat, gak ngeten-ngeten, gak tumakninah dan lain sebagainya. Ya dilihat dulu Pak. Kalau ingin kalau terangkan, rukuk sampai rukuk Allah Akbar subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Iku wis tumakninah. Jangan dianggap seperti itu gak tumakninah. Kita harus yakin Allahu Akbar subhana rabbiyal azim wa bihamdi sami Allahu liman hamidah. Itu sudah tumakninah. Tidak harus 3 kali. Nek pengen nang apik maneh tambah ono pintel. Itu namanya mengatakan yang fardu ya fardu, sing sunnah ya sunnah. Soalnya itu nek gak pintel lu gak sah. Lah itu kan repot. Barang sunnah kok iso sampai muni gak sah. Ya tetap dikatakan itu sudah mengambil fardu, tapi umpama golek sunahan ya tambah ono pintel. Wa wastinabul mubtilati lan ngedoi barang-barang sing batalake salat, menjauhi perkara-perkara yang membatalkan salat. Napa mawon pun batale batalkan salat. Iku syarat-syarate napa jenenge tiyang salat. Mbok pengen cerita-ceritakan masalah syarat-syarat sedikit. Biasanya sholat subuh yang sering terjadi. Habis salam terus ngentut. Itu kalau berdoa gimana? Apa kita ambil wudhu lagi terus berdoa, apa dilanjutkan berdoa dan wirid dan sebagainya? Jadi
berdoa itu disunahkan dalam keadaan suci. Tidak diwajibkan dalam keadaan suci. Adab wong dungo niku kudu suci. Adab niku napa sih? Adab itu tata krama. Tidak menentukan itu sah atau tidak. Jadi adab itu bukan masalah sah atau tidak, pantes apa enggak, sopan apa enggak oleh ngadep nang pengen. Jadi misalnya dalam keadaan batal ya berdoa, misalkan padung kate wudu, padung doa sok ngarep dhewe. Kaki nek gak wudu dhisik dan lain sebagainya, ya sudah berdoa saja. Yang penting niku apa sih? Entah itu dalam keadaan suci atau batal, berdoa itu sampai kudu yakin mandi dengan gak oleh ngeremehno dungane sampai. Jadi kalau dalam keadaan batal, ya sudah, kalian doa saja, berdoa saja kepada Allah. Itu namanya adab-adab berdoa. Lain waktu nanti kita terangkan adab-adab wong dungo. Dungo niku kudu yakin mantep oleh diterima oleh Gusti Allah. Buktine napa? Misale sampeyan dilarani uang, wakwak uang, langsung metu titen tak dungan kualat. Iya, itu kan dungo asli, iya, dungo. Terus sampeyan yakin mandi dungan. Terus banyak sampeyan didoli, ya Pak Insya Allah maringi bantuan teng tiyang didungani. Ngono wis gak usah mikir suci dan lain sebagainya. Sampeyan amin. Berdoanya orang. Termasuk kenapa sih nek kok ada wong Islam itu ono ngundang wong walimah. Niku dijaluki donga. Sampai muni amin itu kualitasnya sama seperti imamnya membaca doa. Amin itu maknanya istajib doa. Ya Allah kabulkanlah doa saya yang mana? Ya yang dibaca imam itu. Apa doa berarti sampai yang mau donga senajan ya amin. Dan doa niku mana? Ono sampai muni donga iku minangka gugurna kewajiban tok. Kawula niku seorang hamba itu harus berdoa kepada Tuhan. Gitu. Tapi ojo sampean duwe angen-angen, wah iki mang lali gak sebut kok. Pangeran luwih ngerti kan, butuhe sampean luwih ngerti. Gitu. Wah iki mau dungo kok gak sebutno karo imam lali. Wah lali iki wae kan. Dikabulno dungo. Nah, kan nek Quran muluhi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Intinya itu minta dunia hasanah, akhirat hasanah. Jadi kalau ini hasanah, jalur apa mana? Ya, nggak ada yang perlu diminta kan? Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.